Deputy Governor Kisii County lero litukulia lero igotulika iganya libali masaba no twa chakiri tumekwenda chachi igotwa lentire ngeria yichibesa cie basari cyo gosomia abana baitu bali babatu bulemeru wao asichinka gotwa je igalero kiagera ntu abwente ko bayigukiria aba elia eta lakini munene bwenso musikeruto kabana wale gaiga igotukara biki break ya twa chakire gaiga ilinda abantu ba minto bonsi banyara kanyo chibesa cyabo cie basari ase bali banyora tabagoitikwa kanyole basari iyo tumenye tinye basari yene konya abana bange na nebe yego siroko na sichi familia chichigwa to bulemeru boke asicibesa asikire ward Mosque Paul Simbarati gabe milioni sana ibere chibesa jeji basari na kero mwana uri obuire yakonya chisiringi chiribu isano elinda abana banyale gosoma todi abayi boito nga bono tiga abana basome kere ne indi yatokire abana basome na bwo byongozi bamatukare busyo kobwa mono mwire ninya saimbu yamona sebyonsi na ko bagosoma konyo robo gambi buya sama tukare busyo kera matukai tonkoera na abana bake gukina abana barabanya robongozi sama tukare busyo mbia mun ekro twari kunyagurutana na Maria Sega kya bantu batebiranda kimbarora Maria tabataratoka andake nga tukubane kirya mbatikunyara kwa bako enyorebe guchi motwego se nga kibara kunyara kwa bako yibwati ama jikonale ngaroro asoko nyole basari ikona be kunyale kananga liete ya undi baroro asomo wekano onye ri ogwake kura sao egera ntoko takango yogwake kura nyamasibi atoko nyole basari chuni goseibe toko aninga olio mwaki kura sense mbomu na iga kiamu kama anyole kuru kiamu kama ikera mba kura besa kiamu kama ikera cha juninji korteki kiraro yogo onye ri ya undiyo na ami kuchikoiro ratole ikera kiati galete bono bairore buya na kulika buya na kubeka document kita kiraro erinde banyole basari omari kegima siasa mbwango mwana chigo tunyara kwa chigo tani kyotera buli abamenye be county Kisii kwa support na komoa amagoro mu governor Simba asura igwaye yonkare ko tebanga maji basari kyajire ebira kitambia jeti amagendro Simba tanga ina Kenya gima city county woro gaginde ndiro ko te abantu baminto bose banyari bari se babeta basupport mu governor Paul Simbarati bamoye serikali ya kabiri 2027 yari gakiende go ikanera nyari bari na barabo becegeri 10 years you tutamche sarati na tutamjinde ekyabali bamintu bago kikochi cha 2032 ndabako andake ko tebekanenga nyari bari masaba chikura babwate ne chingage korenga namu ne chibunga chine ekira baboli asogwe sote ko bwata chikura na bayigo mbali bobe igore kanale ga IBC nali gereza babwate chikura nyari bari masaba iko saba ege ndukanda baboli nga chimente kake kietani kiri kyalenge last time etage tuku nyari bari masaba tutagete 60000 votes ro safi eri no Paul Simba mugaba na Paul Simba tineragoke tomo ebutwaneti angato ebuji yes byamana sana yo manchima teno mwakonyi bomo gosoma konyi bomo gavana kurase county ya Kisii uliko nyara kabaga ko bwato kanene ngaki obo bagiwechi basere batinya kwa bakore kanimeye county ya Kisii byamana ukone andake no murayondo ikirenira saje ga